po sa mama ni Kalingap Jomar po. Kay Mama Tess daw. We're so happy for you, Carla and Jomar. Malaya na kayo. May basher po ay. Hi Carla, nakailang date kayo ni David nung wala si Jomar? Grabe, masaya ang puso ng aming binibini. Thank you very much po sa initial na kami na support agad. Salamat bells. Congrats sa inyo ni Joms. Finally, official na. Matagamat po. Hi Carla, congrats. Mga kalingap, welcome to my YouTube channel at huwag po niyong kalimutang mag-subscribe at click the notification button para po lagi kayong updated sa mga bagong upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at syempre si Kalingap Rob. Welcome back po sa aking YouTube channel. Good evening po, Tita Joy. Hello po sa inyong lahat. Good evening po. Happy Mother's Day, Ma'am Sija. Thank you po. Happy Mother's Day po. Okay, salamat po, Tita. Hi, Carla Bells. Happy Mother's Day, Nanay Sija. Salamat po. Thank you po, Tita. Yan, shoutout po sa EDC Jomcar Danjoy Vlog supporters. Yan, salamat po. Thank you very much po. Solid Jomcar here watching from Singapore. Thank you so much po, Sir CJ Rivera. Yan, shoutout po sa Team Jomcar 18 Singapore po. Sa mga titas po sa Team Jomcar 18 Singapore, salamat po. Tita Jen of Musang Pinas, salamat po. Hi, Bebe Carla. Happy Mother's Day sa mama mo and Happy Independence Day sa inyo ng katulo. Thank you po, Tita Jen. Salamat po. Tita Rose Ann Palma, hello Carla Bells. Happy Mother's Day kay Nanay Cynthia at sa lahat ng mothers. And happy Mother's Day po to all the mothers out there. To all the nanay, lola. Yan. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Yan. Si 20k na pinabigay niyo po kay Tatay Pure Health. Allowance ko po. Thank you very much po, titas. Salamat po. Then kay Tito Andy din po, thank you very much po, Tito Andy. Salamat po. Salamat po. Happy Mother's Day kay Mama Cynthia. Advance happy 7th month sa inyo ni Jomis. We're so happy for both of you. My love shout out Team Azure. Team Azure. Salamat po, Tita. Thank you very much po. Happy Mother's Day po sa inyo. Salamat po. And Strawberry, hello, Baby Carla. Happy Mother's Day sa mama mo. Thank you po. Thank you po. Ma'am Evelyn Octavio, salamat po tita sa pagkulay po. Creator of Peace, Love, and Unity. Congratulations to both of you. Grabe ang kilig ng mga supporters, no? Magkaisa na po sana para sa mahal nating Jomcar. Thank you po, Tita Evelyn Octavio. Salamat po. And sa Team Jomcar 18, Camel, Jomcar 18, Thank you very much po, Tita. Salamat po, Tita Eva. Ma'am Elizabeth Nada, thank you po, Tita. Shoutout po. Salamat po. Yan, Kabulwang Vlog of Jomcar 18. Salamat po, hello, Bebe Carla. Happy Mother's Day po sa mama mo, Bebe. Mahal din. Diyos Maria Joseph. Yan. Salamat po. Thank you very much po. Kabulwang Vlogs. Shoutout po. Salamat po. Ma'am Nilia Andrin, salamat sa regalo niyo sa aming mga nanay. Super saya ng mga nanay. Salamat, Jomcar. Thank you po. And happy Mother's Day po, Ma'am Nilia Andrin. Salamat po. Mother's Day sa mother mo. Salamat po. Happy Mother's Day din po sa inyo. Ay, Ma'am Jem. Happy Mother's Day po. Ay, 2K po tayo agad. Thank you po sa 2,050. Salamat po. Ma'am Maylin, hello po. Sa team Mr. and Mrs. Nakug, thank you very much po, titas. And then, salamat din po. Ay, shoutout pala po sa mga taga Malolos, Bulacan. Thank you po. Salamat po. Jomcar Believer, hello po, shoutout po. Salamat po. Happy Mother's Day sa mama mo.
sa mama ni Joms and to all mothers here. Salamat po. Thank you very much po. Happy Mother's Day po. Silyo, salamat po. Tita sa palipad po. Congrats to you and your abode. Salamat po. We are so happy for the both of you, Jomcar fans. Let's spread love, peace, and unity. Magkaisa at magmahalan tayo for the sake of our love to Jomcar. Salamat po. Salamat po. Salamat po sa pakulay. Peacemaker of Jomcar 18. Salamat po. Tita Rose Ann Palman po. Thank you very much po. Salamat. Salamat po. Happy Mother's Day sa mama mo, Carla Bells. We love Jomcar from Jomcar 20. Salamat po. Tita Fatih Puente. Salamat po. Mag-love na ang saya-saya namin. Umami na kayo. I love Jomcar. Thank you po. Salamat po. Mamurot Irigon. Thank you very much po. Pasensya na po. Hindi po ako maayos makabasa ng comment. Naganghang na naman po itong tablet na ginagamit ko po. Tita Shangrong. Salamat po, tita. Salamat po. Shoutout po, Tita Shangrong. Salamat po. Ate Mauli po. Thank you very much po, Ate Mauli. And shoutout po sa mga titas sa Jomcar Infinity. Thank you very much po. Opo, salamat po. Ma'am Judy Ann, Rose Ann. Si Ate Rose Ann po is natutulog na po. Tulog na po si Ate Rose Ann. Tulog na po si Ate Rose Ann. Thank you very much po. Tita Rhea, salamat po. Hello, Carla Bells. Stay happy and in love. Always happy Mother's Day, everyone. Salamat po. Ma'am Listan Vlog, salamat po. Happy Mother's Day sa mama mo, Mama Cynthia Magbibi, at sa mama ni Joms, at sa lahat ng mga nanay, mami ng mama sa buong Jomcar community. Stay good health, everyone. God bless po sa ating lahat. Thank you very much po, Ma'am Listan Vlog. Salamat po. Tita Catherine Lianeta, hello po. Ay, sorry po. Excuse me po. Mama ni Joms at sa same po JCFN. Salamat po, tita. Shoutout po. Ma'am Arceli Palma, Happy Mother's Day sa mama ni Joms at sa mama mo, Bebe Carla. Salamat po. TV po, congratulations, Bebe Carla, Papa Joms. I'm happy for both of you. Naiyak ako kanina, Bebe. Yeah. Thank you po, Ernst TV. Salamat. And thank you very much po sa inyo. Congratulations po, Joms and Bebe Carla. We're so happy at last officially na mag-love na kayo. Stay in love po. Salamat po. Grabe naman po ay. Thank you po. Ang gulo po ng aking live. Sorry po. Hindi po ako makabasa ng maayos ng comment po ay. Yung mga comments niyo po. Tita Lara po, salamat po. Congratulations, Bebe and Kalingap Jomar. Finally, it's official na. Pasensya na po. Ma'am Ashley, Happy Mother's Day sa mama mo, mama ni Papa Joms. And to all mothers out there, salamat po. And happy Mother's Day po ulit sa inyong lahat po. Sa mga nanay po natin dyan. Sa mama mo, Carla Bells. Sa mama ni Joms at sa lahat ng mothers dito. Congrats, Carla Bells. Stay in love. Salamat po. Tita Ati Chins, very much po sa inyo. Natungkalaban ako. Tita, hello beautiful Carla. Happy Mother's Day to your mom and all the mothers out there. Nag-love shoutout Ma'am Connie. Tulog na Ma'am Jenny. Busy sa work. Yan, we love you, Carla Bell. Salamat po, Tita Maylene. Happy Mother's Day po. Yes po, happy Mother's Day po sa ating mga nanay dyan. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Thank you po kila Tita Connie po, kila Tita Jenny. Salamat po, Tita. Thank you very much po. Always sa support sa amin sa Jomcar. Thank you, Tita. Mayo na po akong boses po. Salamat po sa inyo. Yan, sa may mga trabaho pa po bukas, sa may mga work pa po bukas. Yan, rest na po kayo. Pahinga na po kayo dyan. Tulog na po kayo. Ay, baka po maaga pa po kayo bukas. Salamat po sa inyo lahat. Yan, wait lang po. Hindi na po ako nakakabasa ulit. May
basher po. Nasaan po ang basher po natin dyan? Happy Mother's Day po. Baka po mama nandun ika-Happy Mother's Day po sa inyo. Salamat po sa pagpasok sa aking live. Yan, magturot na po ika. Baka po may trabaho pa ika. Makapahingali na ika. Hindi po. Happy Mother's Day po. Yan. Nasaan po siya? Tulog kami ng mahimbing kasi umamin na din kayo sa wakas. Grabe naman po yan. Pag po kayo tita dyan, ano po natin yung basher po. Pag po kayo mag-away-away tita dyan sa comment section po, ayan po natin sila tita. Salamat po. Hi Carla, congrats. Thank you po. Hi. Si Kuya. The bells. Congrats sa inyo ni Joms. Finally, official na. Matagal na namin hinihintay. Magmahalan kayong dalawa. We're happy for you both. Stay in love. Sana kayo na hanggang dulo. Thank you po, Tita Michelle de la Cruz. Salamat po, Tita, sa pakulay po. Thank you very much po. Then, sa mga titas po sa Jomcars TFL, salamat po. Tita, thank you po. Tito Arnel Vergara, salamat po. Shoutout Gabi Carla. Congrats po sa inyo ni Papa Joms. Official na. Kami na support agad. Salamat po. Salamat po, Tito Arnel Vergara. Salamat po. And then, shoutout po kila Engineer Dan. Salamat po kila Sir William Enriquez po. Thank you very much po sa inyo. Kila Tita Jenny, Tita Connie po. Salamat po. Thank you po. Thank you very much po sa inyo. Stay in love, Jomcar. Masaya ang puso namin aming binibini. Masaya ang puso ng aming binibini. Thank you very much po sa inyo. Salamat po. Thank you very much po sa Solid Carla Tupular and Jomcar Forever. Salamat po sa inyo. Salamat po. Then Anain, salamat po. Hello Carla Bells. Anong saya namin sa part 86. Yan po, may upload na pala po si Kuya sa YouTube channel po ni Kuya Rab po. Yan, marathon din po natin. Thank you very much po sa inyong lahat. Salamat po. Tita Jen, salamat po, Tita. We're so happy for you, Carla and Jomar. Malayan kayo. Thank you po, Tita Jen. Salamat po. Po, happy Mother's Day din pala po sa mama ni Kalingap Jomar po. Kay Mama Tess daw po, happy Mother's Day po. Yan, happy Mother's Day po sa inyong lahat. May basher po ay. Hi Carla, nakailang date kayo ni David nung wala si Jomar? Grabe naman po iyan. Grabe naman po ikaw. Samantalang di nga po kami nagkakasama ni kuya ko. Hi! Kung di ko po na Pinay, nawala po. Nasaan na po yun? Yan. Nawala po. Dito na po mapipin. Wala po. Dito na po mapipin. Ma'am Jerry, nasa ina po ito. Ipipinta po. Nawala na. Ma'am Shelo. Alam, ma-enlive na po ako, tita. Nag-aaway-aaway na po dito sa comment section po ay. Huwag po kayo mag-aaway-aaway po. Yan. Thank you very much po sa inyong lahat, sa mga titas po. Happy Mother's Day pala po ulit sa inyo. Nag-aaway-aaway na po kayo dyan. Napapa-enlive na po tuloy ako. Napapa-enlive na po tuloy ako. Ma'am Riza UAE, Bebe Carla, basta masaya tayong lahat. Yes po.
Ang vlogs, bebe, hindi ba share si Ma'am Sinaida Andrade? Sponsor nindo iyan na pagkakamalan nindang basher, bebe, pasabi man. Huwag na po kayo magkaway-away po. Love lang po tayo dito po. Dito po. Di ko rin po alam kung paano kayo yung mga, alam, ini po ang basher ko po. Nakikita ko kasi sa court si David, pinuntahan mo diba at kahapon, baon mo yung black ka po sa akin. Grabe ka man po ay, grabe ka po mag-issue po. Dahil po yan totoo. Grabe. Po. Nawala na po. Hinaid ko na lang po. Blinak ko na lang po. Mayaan po natin siya. Yan. Thank you very much po sa inyong lahat po sa pagsama ko kayo. Yan. Thank you po. We love you all po. Salamat po. Love lang po tayo. Sorry na po. Love you po.